Bonjour, nous allons voir aujourd'hui comment installer manuellement le SQL Server. Donc, il se peut que lorsque vous téléchargez le logiciel, automatiquement, donc celui-ci ne veut pas se télécharger ou s'installer. En fait, il veut simplement ne pas s'installer. Ce qu'on doit faire de ce côté-ci, ça va être de l'installer manuellement. Donc, je vais vous montrer les étapes pour ce faire. Première des choses, nous allons venir donc dans l'explorateur de fichiers. Vous allez cliquer sur ce PC et puis sur le disque local, c'est comme ça. Vous allez trouver le dossier Magex. Et là, vous allez avoir celui-ci, SQL Express, comme ça ici. Vous allez double-cliquer pour l'ouvrir. Vous allez cliquer sur OK. Donc, on ne change pas l'emplacement. On va laisser tel quel. Par la suite, nous allons simplement cliquer où ça dit New SQL Server Standalone Installation or Feature to add existing installation. On va cliquer sur la première option. Vous allez avoir donc cette fenêtre qui va s'ouvrir. On va laisser travailler un petit peu. Par la suite, on va cliquer sur Perform a New Installation of SQL Server 2014. On va cliquer sur celui-ci. On va cliquer sur Next. On clique simplement sur qu'on accepte les termes d'utilisation et on va cliquer sur Next. Tout est déjà coché dans la section ici. On clique simplement sur Next ensuite. Ici, où est-ce que ça dit Name Instance, vous l'enlevez. Vous allez écrire MTSQL 2014 en s'assurant que c'est écrit en majuscule. Et vous cliquez juste en dessous ce que ça dit Instance ID. Et là, automatiquement, il va mettre la même. Si vous en avez déjà une qui a le même nom, simplement vous pouvez la renommer d'une façon différente. Et vous cliquez sur Next. Si ici c'est écrit Disable, juste le mettre sur Automatique et cliquer sur Next. Ici, vous allez choisir la deuxième option Mix Mode comme ça. Et vous allez rentrer le mot de passe. Le mot de passe, ça va être KV, R majuscule, 4I, trait d'union, B3, point d'exclamation, PG, et on ferme la parenthèse. Ce code-là, vous allez pouvoir le retrouver directement sur notre site web, juste en dessous, donc, dans la procédure écrite.
en dessous, où ça dit Specify SQL Server Administrator, vous allez simplement cliquer sur Remove et vous allez cliquer sur Add. Ici, entrez les noms. Vous allez simplement entrer Administrateur. Et si jamais l'option fait comme si ça ne le prend pas, écrivez-le en anglais, donc Administrator, T-O-R, à la fin. Ça devrait fonctionner. Vous cliquez sur Next. Et on laisse travailler un petit peu. Normalement, lorsque vous avez pas de SQL d'installer et ça vous demande le name instance, mettez bien en majuscule MT-SQL 2014. Assurez-vous que vous avez bien écrit donc en majuscule MT-SQL 2014.
Finalement, c'est terminé. Donc, vous avez juste à cliquer sur Close dans le bas et vous fermez la fenêtre. Donc, assurez-vous maintenant juste d'ouvrir le logiciel pour, en fait, ouvrir la fenêtre base de données. Vous pouvez simplement maintenir la touche CTRL enfoncée et double-cliquer sur votre logiciel Proprio Expert pour pouvoir ouvrir la fenêtre base de données. Donc, tantôt, c'est pour ça que je vous disais, assurez-vous que c'était bien inscrit MTSQL 2014 dans l'instance ID. Si jamais, pour X raison, vous l'avez modifié, il faut que ça soit exactement la même chose que l'instance ID. Et là, vous allez pouvoir cliquer sur Tester. Et là, vous allez voir le test de la connexion a réussi et vous cliquez sur Modifier juste à côté. Vous allez voir, vous devez redémarrer pour Expert pour que les changements prennent effet. Voulez-vous vraiment le faire maintenant? On clique sur Oui. À l'ouverture maintenant, le logiciel devrait démarrer de façon correcte. Donc, restez à l'affût des prochaines vidéos.